ka masum jan de gaw, ya swa de gaw mali hka, mali hka rai nga ya, hkaw ra hkran de gaw, mawa ni na lamu sun, ya htaw ra hka, hkungau maga ga de gaw yawng, mawa ni dai gaw kan hkrai la na, yawng dai de nlung mada la, zaibru mada la, e, hku rai nga, ya dai ni gaw, anhte ndai hkran de nga ai, tawng bu ni gaw, dai zawn e na ya, hpai nu, ya marang mung hkrat hpang sai hku rai nga, ya ndai gaw, eka mi jan, ya ndai nbaw hkai nu hpe, hkai na matu, ning e shajin nga hku re ai, ya ninghkun, ninghkun shawng ning e waw hku rai nga, pye hkawng gup gup na hku, gang na, na hku chye da waw, sadi ya, manu mana, COVID-19 hpe tsang taw nga ra ahkying ten gaw ya, ndai zawn e, ja gumhpraw nga mu nga mai lam a, npawt, shinggyim masha nnan prat ai kaw na, Karai Kasang gaw, nan lahtan kaw na, htaw, gaw yung nu hkra salat dat hte, na shagu shaja hta na re, nga tsun da hte maren ya, dai ni yung nu kaw nan man kahte timung ning, salat hte mang mang a di, hkai lu hkai sha di, ning ngai na, mung n hkrit ra na hkam ja hte ning ngai na, hkai lu hkai sha, hkying ten hpe Karai Kasang jaw ya ngu gaw, manu mana chyeju shakawn hpa shara rai nga nu. Ya, ndai gaw ya, hkai nu hkai tup, shadip hkai da gaw ngu rai nga. Ya yu, na swa de gaw lu, yu la ya, swa nga de gaw, mu sum hkra rai nga ya, swa gaw, ni jan mu si, ya, swa nga de gaw, nhpang sum li sa, nga sa dang re hku rai nga. Ndai gaw mung nang, bat mi hta gaw ning, sen mi lak, sen lam gaw ning, n kam ding ning, ndai lamu si sha, di tut tim lu hku rai nga. Ya hkai nu ndai mung sen lam law, ya tsun ga nga yang gaw, ndai ya, ga hte mung tsun ga nga yang gaw, ba timung shi gaw, ga mi de gaw, ndai, tinang a matu ndai, ganbau magam bungli re ai majaw gaw, ba timung, ganbau magam bungli mung re ai, hkam ma kaja. Ndai wa nang, ba hte mung galai n lu hku rai nga, mauhpa gaw. Ya htaw ra, ya yi hka ang gaw, yi wa rai nga, htaw ra gaw, ya yi wa. Ya htaw ra hkran de mung, ya htaw yu, ya anhte, Moya sata man lahkawng hkai lang da hkai nu ni, ya wo pu pu wa sai. Dai mung ya pu pu wa magang i, tsun ga nga yang gaw, gade na yang gumhpraw lu sa na ngu, shi gaw lachyum rai nga, tsun ga nga yang gaw i. Dai re ai majaw gaw, ndai ga hpe hpan tawn da ya, i hpan Karai Kasang hpe chyeju shakawn na, hkai lu hkai sha chye ai amyu ni gaw, n galu kaba na lam n nga hku rai nga ya, dai ni chye sa amyu ni gaw, lamu ga lahpa mi sha re gaw ning, kai man mai yawng hkai sha na, sahte lu su tai mat wa sai re ai. Dai re ai majaw, anhte gaw ya gaw pyi hpang hkrat ai hku rai nga tsun ga nga yang gaw, pyi dai re ai majaw gaw, nga ai ahkying ten hta hpang hkrat timung, ndai zawn e na, shagu shaja ai lam re law, ya ndai ya nhkun, ndai zawn re gaw ya, ndai hkai li ni hpe bai jahkrat nna na, hkai hpang wa na hku re sai. Ya daw mi hta ra si. Kaji hta ra sai gaw ya. Ya chye nga yang gaw n rai sai gaw. Ya ndai gaw chye ngut sai, ning ngai na, ninghkrun ni gaw e, dai zawn e, hkai li tum bang nga hku re, ya ndai gaw nbaw hkai nu re hku re, ya ngut wa hku re nga, ya ndai hka ang hkup gaw hkai ngut wa sai ya. Ya htaw ra gaw mu lu, bum ra, bum marawn ni gaw nang, anhte Jinghpaw mung hta e, ahkyak dik hte tsawm dik ai nhkai bum rai nga law. Ndai anhte na sun gaw ndai nhkai bum shi ni pyen na wa du du re shara mung rai nga ai. Ndai anhte na sun lam hku pyen la rai na, dai wora ya anhte mu mada lu ai Mali hka gaw e nhkai bum shi ni dai gaw hka shin la na, bai wa mat mat re lam re hku re ai. Ya htaw ra maga dai hkai nu ni manu mana tsit tsawm taw nga hku rai nga. Ya ndai rai nga le ye. Nbaw hkai nu. Ndai wa. Shadang ma la wa. N-gun ja, n-gun ja wa. Hkai li tum, kachyi chyi sha re, atsang tsang e ni hpai nga hku re.